Hello, mani kiching song, kaham tei hamya lamani sinimungno twi kok kisa sabaino swbai sukhubui sawi khwnai bono. Hwnkhe borok dalnwi tongo, aborok wngkha borok kaham tei borok hamya. Hwnkhe puila saima laino borok kahamni tongmung. Borok kaham hwnkhe uansugo borokno chubachu khlainani tei kok kubui sanani. Borok kahamrokno mungsa swk kok swngkha hwnkhe kok kubui tei elem kaham bai lama kaham phunugwi rwo. Aboni bagwino chwng borok baya khlai phano kaham borok naiwi tongna nango. Hai wngya hwnkhe jephru derma patima wngphuru borok hamyarok mungsa chubachu khlai glak tei kok kubui bo sa glak. Abo hai borok ati uanano nukkhai jesa khlai phano huijagwi sak samlogwi thango. Aboni bagwi abo hai borok tongyano chukgo. Tei kaisa bwkhak hwnkhe borok hamyani tongmung. Borok hamya hwnkhe uansugo bahai khe o borokno kebengwi, swklwgwi, naslogwi tei deraui riui man. Tamoni hwnba borok hamyarok poito khlaio kok tatal tei kwrwi chubachu. Aboni bagwi borok hamyarok bai jesa khlai phano bayap chari bowi tongdi, borok nini samung charinani, kaham khlainani tei hamkrai wngnani abo hai lamarokbo kwbangkuk ebango. Aboni bagwi borok hamyarok bai gwdalya tongmani chugo. Tamoni hwnba bachang hamkraini lamao baithangno chaitokna, sichana tei somoi nangsugo. Baithangbo abono kwchangma muchungo baithang hamkraini lamao kwbang kebengmung phaiwi abo achai mano. Abono norwi erwi khibiwi somoi bisingtwi pogwi abo khibiwi mano. Hambai, kwplai Tiprasa, kwplai Bharat.